Incwadi kaDaniel, isahluko sokuqala, iyafundeka. Ngomnyaka wesithathu wobukumkani bukaYehoyakim, ukumkani wakwaYuda, kweza uNebukadnezari, ukumkani waseBhabheli eYerusalem wayingqinga. Inkosi yamnikela uYehoyakim ukumkani wakwaYuda esandleni sakhe nenxalenye yeempahla zendlu kaThixo awazithwalela elizweni laseShinari endlwini yothixo wakhe. Iimpahla ezo wazingenisa endlwini yobuncwane bothixo wakhe. Wathi ukumkani ku-Ashpenazi umthetheli mathenwa akhe makazise abakonyana bakaSirayeli nababembewu yakwakumkani nabakumawaba, abantwana abangenasiphako, abanomkhitha, ababuqeqeleyo ubulumko bonke, abanokwazi, abanokuyiqonda bayazi into, abafanele ukuma ebhotweni lokumkani, abafundise incwadi yolwimi lamaKhaladi. Ukumkani wabamisela umamkeliso wemini ngemini yawo, ekudleni kokumkani nasewayini ayiselayo, ukuze bondliwe iminyaka emithathu. Bathi ekupheleni kwayo beme phambi kokumkani. Ke phakathi kwabo abo kwaye kukho abakonyana bakaYuda, inguDaniel, uHananiya, uMishayeli noAzariya. Umthetheli mathenwa wabathiya amagama. UDaniel wamthiya elokuba nguBheletshatsari, uHananiya elokuba nguShedrakhi, uMishayeli elokuba nguMeshaki, uAzariya elokuba nguAbhednego. Ke kaloku uDaniel wayegqibe entliziyweni ukuba angazingcolisi ngokudla kokumkani nangewayini awayiselayo. Wacela kumthetheli mathenwa ukuba angazingcolisi. UThixo wenza uDaniel ukuba afumane inceba nemfesane phambi komthetheli mathenwa. Umthetheli mathenwa wathi kuDaniel, "Ndiyayoyika inkosi yam ukumkani, omise eniya kukudla neniya kukusela. Yini na ukuba abubone ubuso benu buthe matsha-matsha kunobabaya bazintanga zenu? Noyizekisa ityala intloko yam kukumkani." Wathi uDaniel kwinjoli. Ebethe umthetheli mathenwa wayimisa phezu koDaniel noHananiya noMishayeli noAzariya. "Khawubalinge abakhonzi bakho iintsuku ezi-10, sinikwe sidle imifuno, sisele namanzi. Kukhangelwe phambi kwabo ukubonakala kwethu nokubonakala kwabantwana abadla ukudla kokumkani. Wenze ke kumkhonzi wakho njengoko ubone ngako." Yabaphulaphula ke kweli lizwe, yabalinga iintsuku ezi-10. Ekupheleni kweentsuku ezi-10 yabonakala imbonakalo yabo intle, betyebile ngaphezulu kwabantwana bonke abadla ukudla kokumkani. Yakususa ke injoli ukudla kwabo newayini ebengebeyisela, yabanika imifuno. Abo bantwana bane uThixo wabanika ukwazi nokuziqonda iincwadi zonke nobulumko. UDaniel waba nokuyiqonda imibono yonke namaphupha. Ekupheleni kweentsuku ebethe ukumkani maze kubizwe ngazo, umthetheli mathenwa wabangenisa ke phambi kokumkani uNebukadnezari. Ukumkani wathetha nabo kubo bonke bephela. Akufumanekanga benjengoDaniel noHananiya noMisheki noAzariya bema ke bona phambi kokumkani. Ke kuzo zonke iindawo zobulumko bokuqonda abezibuza kubo ukumkani, wabafumana bebadlula ngokalishumi zonke izazi nabakhwitshi abasebekukumkanini bakhe bonke. Ke kaloku uDaniel wabalapho kwada kwangunyaka wokuqala kaKhoreshi ukumkani.